Суна а эр ду, хьуна а эр ду. Доцург эр ду, дерг эр ду. Элсанга хьажа аса, Дала къинхетам бойла цуьнан. Цо аьлла Мовсаре: «Бохуриш, бохучохь биталахь, Мовсар, дуьйцуриш, дуьйцучохь биталахь, Мовсар, ахьа хьайн Делий пайхамар дукха хьехавелахь, Мовсар», аьлла боху цо. ЧӀогӀа маьӀна ду цуьнан. Бохуриш шаьш бохучохь бита, дуьйцуриш шаьш дуьйцучохь бита. Ахьа хӀун де аьлча, Мовсар, хьайн Делий, цуьнан пайхамарий, и шиъ дукха хьехавелахь аьлла. Цу шинна муьтӀахь хилалахь, цу шинна бохург делахь боху маьӀна ду цуьнан. ЛадогӀа, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьана дийнахь Делан Элчано олу шен асхьабашка: «أتدرون ما المفلس؟» олу Делан Элчано. «Муфлис мила ву хаьий шуна?» олу. ТӀаккха Элчан асхьабаша олу: «Таро йоцург ву-кх муфлис», олу. «Банкрот хилларг вуй, и ву-кх муфлис», олу. Кирахь ахча дара цунна, и ахча дӀа а даьлла виснарг вуй, кирахь ахча ду цунна, и ахча дӀа а даьлла виснарг вуй, и ву-кх муфлис аьлла-кх Элчан асхьабаша. ТӀаккха Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, муфлис и вац аьлла. Къематдийнахь банкротехь хилла верг вуй, и ву аьлла муфлис. И мила ву аьлча, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «يأتي», къематдийнахь вогӀур ву боху, «بصلاة», шен дина ламазаш долуш, ламазаш ду цуьнан дина шорта, «وصيام», шорта таб марханаш ду цуьнан, «وزكاة», закат сагӀанаш ду цо шорта даьхна. И Ӏамалш шаьш хьавогӀур ву боху къематдийнахь. ТӀаккха цо йина Ӏамалш кхечу нахана дӀасайоькъур ю боху. ХӀунда йоькъуш ю? «شتم هذا», хӀокхунна яппарш йина цо. Дуьнен чохь волу заманчохь хӀокхуьнга ирча къамелаш дина цо. «وضرب هذا», хӀокхунна тоьхна цо. Делан чӀир оьшуш ма ву. «وقذف هذا», хӀокхунна доцург дийцина цо, гӀийбат дина цо. То есть, шорта Ӏамалш йолуш и хьавогӀу, и стаг. Шорта Ӏамалш йолуш и стаг хьавеача, цо гӀийбат дина болу нах барий, царна цуьнан Ӏамалш дӀало. Цо доцург шайна тӀехь кхоьллина болу нах барий, царна Ӏамалш дӀало. Цо тоьхна болу нах барий, бакъо йоцуш, царна Ӏамалш дӀало. Цо яппарш йина болу нах барий, царна Ӏамалш дӀало. ДӀайолу цуьнан Ӏамалш. Оцу Ӏамалш дӀаяьлча кхин а нах бу-кх, цо шен Ӏамалш дӀаяла езаш. ТӀаккха хӀун до? Оцу нехан, цо гӀийбат дина болу нах, цо бохам бина болу нах буй, церан вонаш хьайна хьаэца олу. Церан вонаш цунна тӀекхуьссу. «ثم طرح في النار», тӀаккха и стаг жоьжахати чу а кхуссу. Ойла ца бела. Шорта Ӏамал йолуш хьавеана иза, дӀакхаьчча, банкрот яа ву-кх. Цундела боху хьажа, бохуш верг вуй, и бохучохь виталахь боху. Цуьнан дуьхьал хӀума ма алалахь боху. Хьуна тӀехь цо доцург дуьйций, цо кхуллуш дерг хьуна тӀехь бухӀтан ду хьуна боху. ХӀума кхуллуш ву боху. Хьуна тӀехь цо дерг дуьйций, гӀийбат деш ву боху. Кханлуш къематдийнахь шен диканаш хьадала деза хьуна цунна, цундела аьлла цо Мовсаре: «Дуьйцурш дуьйцучохь биталахь, Мовсар. Бохурш бохучохь биталахь, Мовсар. Ахьа хьайн Делий пайхамар дукха хьехавелахь», аьлла цо. Веза волу Дала Ша хьехор лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.